Tam 1969 ra ke ezo nê yazıyan yazı kena nê. Tam 44 serrî yo. Serra ke mi mektebê muelîmey sinifa soyin mi wendê, 69 de a serre mi başla kerd, heta nika ezo yazı kena nê. Mesela no defter 69, 70 de yazı bîyo. Mesela tiya eno defter Tirkîya de en vêşî xirxizeyek bîye, sürede ma vajim Demirelî de eno defter mi yazı kerdo. Bo atar de lîste vecî. Ano lîste zî nameyê xirxizan esto. Yahya Demirel, Mehmet Ali Demirel, Cavit Çağlar, Ergün Göknel, Ziya Kurtaran, Ahmet Haluk Berksoy falan filan devam keno wina. Wexta nameyê înan bol vajîyayê. Nînan yolsuzlixî en vêşî Tirkîya nînan kerdê, nê merdiman. Mi jî goto wexta karo nê zerfî zere, karo te zere. A do fina kena zere, fina qapamiş kena zerfî. Anê miletê ma, wekîlê ma verînî Deplî wexta tutuklamiş kerdî, no yazı înan ra ilgili yo. Evet, neydi? Ez eno ke Zazakî sözlük yazı kenanê. Hezlixe zedo virazenanê. 34700 kelîme heta nika mi yazı kerdo.